8 aastat tagasi kaitsesin ma oma doktoritöö edukalt. Järgnes selline tähistamine nagu eestlastel ikka, saunapidu, väga akadeemilises õhkkonnas. Kuulsin hiljem, kuidas minu ameeriklasest oponent seda oma kodumaal kolleegidele oli kirjeldanud. Ta oli väga elevil. Me olime seal kõik alasti, ütles ta. Ärge minu naisele öelge. Sama eksootiline, nagu tema jaoks oli eestlaste suitsusauna kombestik, oli minu jaoks tema kodumaa. Ta tuli Arizona osariigist kõrbest. Otsusin juba siis, et minu järeldoktorantuuri projekt saab toimuma seal. 4 aastat hiljem õnnestuski mul pälvida Euroopa Liidu grant, selleks, et järgneda oma oponendile kõrbesse ja uurida seal lindude linnastumist. Linn on bioloogide jaoks vastuoluline teema. Valdavalt nähakse seda kui midagi negatiivset. Linnastumine võtab looduslikelt elupaikadelt ruumi ära, põhjustab loomadel stressi, vähendab taimede liigirikkust. Ka tavakeeles kipume tihtipeale vastandama linna ja loodust. Näiteks on võimalik, et seda nädalavahetust plaanides te küsisite endalt, kas minna linna või loodusesse. Kujutage korra ette, kus kohas üks teadlane võiks teha välitöid. Kas oli mingi selline koht? Tõenäoliselt mitte. See on 5 miljoni elanikuga suur linn, Phoenix, mis tõesti asub keset Arizona kõrbe. Ja see on koht, kus mina tegin 2 aastat välitöid oma järeldoktorantuuri projekti raames. Et selgeks saada, kas linn on lindudele hea elupaik. Samal ajal mõtlesin ma väga palju ka sellele, kas linn on inimesele hea elupaik ja kas see saaks olla kuidagi parem. Igal liigil on ju talle sobiv elupaik. Näiteks kalakajakale sobib elada merelaiul, lendoravale sobib elada ürgmetsas. Milline on inimesele sobiv elupaik? Midagi sellist. Meie liik on pärit Aafrikast, Aafrika savannidest. Seega on meile sobiv elupaik soe, kuiv, ressursirohke. Me oleme aga kõige kohanemisvõimelisem liik. Tänu sellele oleme suutnud levida üle kogu maailma. Kuidas on see võimalik? Kas meil ei olegi siis oma ökoloogilist nishi, enda spetsiifilist elupaika? On küll. Kuid levides läbi kõigi erinevate kliimavöötmete, võtsime me Aafrika endaga kaasa. Kui oli liiga külm, siis me ehitasime maja. Kui oli liiga märg, siis me tegime kraavid. Kui toitu on liiga vähe või muid ressursse, siis me ehitame kaubamaja, toidupoe ja globaalsed tarneahelad. Inimene on ise võimeline oma keskkonda kujundama selliseks, nagu talle sobib. Sellist keskkonna muutmist nimetatakse nišiloomeks. Nišiloome on tegelikult selline asi, milleks on võimelised päris mitmed erinevad loomad. Näiteks kui kobras teeb tammi, siis tegeleb ta nišiloomega. Kui sipelgad ehitavad oma pesakuhila, siis on neil just seal pesakuhila seest neile sobiv ökoloogiline niš. Inimene on nišiloome maailmameister. Me oleme peaaegu kogu maismaa muutnud enda elupaigaks, enda ökoloogiliseks nišiks. Linnad on inimese nišiloome meistriklass. Vaatame korra võrdluses 2 linna. 2 minu kodulinna. Üks neist on Tartu ja teine on Phoenix. Nad sarnanevad väga paljude tunnuste poolest. Me teame nii Tartus kui ka Phoenixis, kust saada süüa, poest või restoranist. Kus käia tööl, kontoris. Me teame, et tänavate servades saab jalutada ja et pangaautomaadist tuleb raha välja. Linnad sarnanevad üksteisele oluliselt rohkem, kui näiteks Tartumaa metsad ja sood sarnaneksid Arizona kõrbele. Linn rahuldab inimese elupaiga vajaduse väga paljude tunnuste poolest. Seal on tõesti turvaline, ressursid on hästi kättesaadavad, jagub meelelahutust, jagub seltskonda. On, kui nii öelda, soe kuiv ja kärbsed ei hammusta. Sellel mündil on aga ka teine külg. Linnu üle kogu maailma
iseloomustavad ka paljud negatiivsed ühised jooned. Näiteks õhureostus, mis tapab väga palju inimesi hingamisteede haiguste läbi. Samuti valgusreostus, mis halvendab meie und ja rikub meie hormonaalset tasakaalu. Mürareostus, mis tekitab meil stressi. Miks me oleme endale ehitanud nii mitmes mõttes ebasobiva keskkonna? Evolutsioon on meid küll kujundanud supernishi loojateks, kuid evolutsiooni võimed on piiratud. Kõige rohkem piirab evolutsiooni aeg. Evolutsioonilised muutused toimuvad üle mitmete põlvkondade ja väga aeglaselt. Seega oleme me pidevalt natukene ajast maas, eriti siis, kui keskkond kiiresti muutub. Me oleme alakohastunud. Me oskame vältida ohtusid, mis mõjutasid meie esivanemate ellujäämist seal savannis. Me teame, et me peame kartma kiskjaid ja parasiite. Kuid me ei oska karta ohtusid, mis on evolutsiooniliselt uudsed, tekkinud vaid viimase paari inimpõlve jooksul. Vaatame korra ühte evolutsiooniliselt vana ja evolutsiooniliselt uut ohtu. Ilmselt te kõik mäletate, kuidas läinud kevadel eksisid Tallinnasse karud. Käivitus suur politsei- ja päästeameti ühisoperatsioon ja me kõik olime kursis karude iga sammuga. Samal ajal on teada, et õhureostus põhjustab ainuüksi Tallinnas igal aastal sadade inimeste haigestumise ja surma. See on aga meie jaoks vaid lihtsalt igav keskkonnateave. Veel üks näide minu kodulinnast Tartust. Sel suvel katsetati esimest korda elurikkuse kasvatamisega linnas. Osad muruplatsid jäeti niitmata. Linnaametnikud rääkisid, kuidas nad said väga palju murelikke telefonikõnesid linnakodanikult, kes küsisid, aga mis nüüd saab? Seal muruplatsil on ju puugid, seal võivad olla parasiidid. Samal ajal ei helistanud keegi, et küsida, aga miks te seda muruplatsi niidate? See tekitab ju helireostust ja õhureostust. On muidugi õige, et me peame kartma kiskjaid ja parasiite. Ja on väga hea, et neid linnas on vähe. Samal ajal see, et me ignoreerime täiesti neid evolutsiooniliselt uudseid ohte, on tegelikult puhas rumalus, kuigi evolutsiooniliselt paratamatu. Kohastumuste ajalise nihke tõttu ei saa me praegu enda nishi luues, linnu ehitades, usaldada oma sisetunnet selle kohta, milline on meie jaoks hea elupaik. Seetõttu olemegi asjadel lasknud veidi käest ära minna. Te olete seda ilmselt kõik tundnud. Linna stress. Teeme siin kohal ühe katse. Ma viin teid 20 sekundiks helirännakule. 10 sekundit veedate linnas ja 10 sekundit linnast väljas looduses. Proovige ette kujutada, kummas keskkonnas tunneb teie sisemine savanni loom ennast paremini. Vähemalt minu sisemisel savanniloomal oli kindlasti parem teise heliklippi ajal. Linna stressi olemasolust saamegi kõige paremini aimu siis, kui see meie pealt ära võetakse, kui me lähme linnast välja ja loodusesse. Missugune puhas õhk, vaikus, rahu, linnulaul, ritsikate sirin, marjad ja seened ja matkarajad. Lubage mul veel korra võtta teid kaasa Arizonasse. Võib-olla ei suudate seda uskuda, aga see pilt on tehtud keset Phoenixi linna. Minu kodust, vaid paariminutilise jalutuskäigu kaugusel, oli hiiglaslik linnapark, 10-kilomeetrise läbimõõduga. Seal olid matkarajad, seal olid puude kõrgused saguaarokaktused, seal jooksid ringi kojotid, lendasid koolibriid, võis kohata jooksurkägu, võis kohata lõgistaja madu. Kuidas selline koht keset suurlinna säilinud oli. See oli väga mägine ja sinna ei saanud linna ehitada. Kõik need asjad, mida mina sinna parki otsima läksin ja mida teie lähte võib-olla nädalavahetusel seenemetsa otsima, on kirjeldatavad mõistega looduse hüved.
koledam mõiste, mida ka mõnikord just sellises bürokraatlikus kõnepruugis kasutatakse, on ökosüsteemi teenused. Miks meil ei ole kujunenud välja võimet looduse hüvesid, ökosüsteemi teenuseid linnu ehitades arvesse võtta? Selleks takistab meid meie alakohastumus. Meie esivanemad, kes elasid seal Aafrika savannis, nende jaoks olid ökosüsteemi teenused kogu aeg kättesaadavad. Neil oli kogu aeg vaikus, puhas õhk, linnud ja taimed ümberringi. Nad ei pidanud mõtlema, et aha, kui ma nüüd siit Aafrikast välja rändan, siis on oluline leida koht, kus ei oleks õhureostust, mürareostust ja valgusreostust. See oli elementaarne. Kas looduse hüved võiksid olla sama elementaarsed ka tänapäeva linnades? Ma ei näe sellele tegelikult mingit takistust. Linnakeskkond, mis toetab liigirikkust, kus inimesel on madal stressitase ja hea tervis, mis sarnaneb meie loodusliku elupaigaga, on tegelikult täiesti võimalik. Lahendused on tegelikult juba praegu olemas ja just teaduskirjandusest leiab see väga palju erinevaid teadmisi selle kohta. Näiteks õhureostust ja mürareostust võiks vähendada autokoormuse vähendamine ja puude põõsaste istutamine. Kindlasti te teate, et Tartus katsetati sel suvel kesklinnas autode koormuse vähendamist autovabaduse puiesteega. Mõned inimesed nimetsid seda ajuvabaduse puiesteeks. Praegu, lähtudes selle ettekande teemast, võiksime öelda, et need inimesed olid rohkem alakohastunud kui need, kes tahtsid autosid vähendada. Ärge ütelge, ah, see võib olla solvav. Samuti on võimalik vähendada õhureostust ja helireostust, kui me lõpetame bensiinimootoriga muruniidukite ja lehepuhurite aksepteerimise linnaruumis. Kui me rajame liigirikkaid rohealasid, siis aitame kaasa ka putukate, sealhulgas tolmeldajate liigirikkuse tõusule ja samuti naasevad siis linna tagasi linnud. Oluline on, et linnaelanikud saaksid aru, et kõiki selliseid muutusid ei ole vaja mitte ainult selleks, et taimedel ja putukatel oleks hea, vaid selleks, et meil endal oleks hea. Meid hoiab sellise linnakujundamisel tagasi alakohastumus. Õhureostus, valgusreostus, helireostus, looduslike liikide vähesus, need on evolutsiooniliselt niivõrd uudsed keskkonnatingimused, et isegi kui need väga negatiivselt mõjutavad meie tervist, ei ole meil veel jõudnud tekkida sellist kohastumust, mis võimaldaks meil neid vältida. Me oleme rajanud endale elupaiga, mis meie jaoks on tegelikult kehv. Bioloogid nimetavad sellist olukorda ökoloogiliseks lõksuks. Ökoloogiline lõks on olukord, kus liik eelistab elupaika, kus tal on tegelikult halvem olla kui teistsuguses kvaliteetses elupaigas. Teaduskirjanduses on selle kohta öeldud ka meelitav mülgas. Kui isend eelistab meelitavat mülgast parema kvaliteediga elupaigale, viib see tema kohasuse languseni, mõnikord isegi hukkuni. Enamik seni kirjeldatud ökoloogilisi lõkse ongi seotud inimtegevusega ja kiiresti muutuva keskkonnaga, mis takistab loomade kohastumustel sammu pidamast. Näiteks on ökoloogiliseks lõksuks põld, kuhu nurmkana pesa teeb, vaimustudes sellest avarast ruumist, kuid kus kohal traktor võib tema pesast üle sõita. Linnu rajades oleme taga ajanud ressursirohkust, turvalisust, mugavust, kuid oskamata arvestada endale evolutsiooniliselt uudsete ohtudega, oleme ehitanud endale ökoloogilise lõksu. Võrdleme korra inimliigi ajaloolist evolutsioonilist elupaika ja linna. Me näeme, et meil on pikk tee minna. Kui me ei saa päriselt usaldada neid, enda sisetunnet selles osas, milline on meile hea linn, siis kust me võiksime saada vihjeid, indikaatoreid selle kohta, et me seda oskaksime näha? Tegelikult on see vastus väga lihtne. Linn, kus palju liike tahab elada, ongi elamiseks hea linn.
Seega sobib liigirikkus ja looduslike liikide heaolu väga heaks indikaatoriks selle kohta, et linn on ka inimesele hea. Tegelikult me liigume õiges suunas, kuigi meil on veel pikk tee minna. Meie linnadesse mahub tegelikult juba praegu päris palju liigirikkust, mitmekesiseid elupaiku, looduse hüvesid. Me oleme kõige kohanemisvõimelisem loomariik. Me oleme nišiloome maailmameistrid. On aeg, et me ka oma niši rajades, linnu ehitades, õpiksime ehitama elupaika, mitte ökoloogilist lõksu.